Le diable de Tasmanie et le cœur courageux. Salut mes petits curieux. Êtes-vous prêts pour une aventure pleine d'émotions, de courage, de rire et de magie? Alors ouvrez grand vos oreilles, et laissez-vous emporter par l'histoire de Dimo, un jeune diable de Tasmanie, et de sa quête pour prouver que le vrai courage vient du cœur. Dans les terres sauvages et mystérieuses de Tasmanie, où les montagnes semblent toucher le ciel, et où les forêts bruissent de mille secrets, vivait Dimo, un jeune diable de Tasmanie. Avec son pelage noir lustré et ses petits cris rauques, Dimo était souvent mal compris par les autres animaux. Ils le trouvaient intimidant à cause de son apparence et des légendes qui entouraient son espèce. Attention! Le diable est là! Chuchotaient les kangourous en sautant prudemment hors de son chemin. Il est trop bruyant, trop sauvage, ajoutaient les oiseaux en s'envolant dans les cieux. Dimo entendait ces mots, et chaque fois, son cœur se serrait un peu plus. Pourtant, il avait un grand cœur et rêvait d'avoir des amis. Un jour, alors qu'il explorait une partie de la forêt qu'il ne connaissait pas encore, Dimo entendit un cri perçant. « Dimo, aide-moi !» C'était la voix de Pia, une petite wallaby qu'il avait croisée quelquefois. Elle était coincée au fond d'un ravin escarpé, une branche d'arbre lui bloquant le passage. Dimo sentit son cœur battre la chamade. Il avait toujours eu peur des hauteurs et du vide, mais il savait qu'il ne pouvait pas abandonner Pia. « Je vais t'aider, Pia. Ne bouge pas !» cria-t-il, essayant de cacher la peur qui faisait trembler ses pattes. Il commença à descendre prudemment le ravin. Les pierres roulaient sous ses griffes, et le vent sifflait autour de lui comme pour le décourager. À mi-chemin, une pierre roula sous sa patte, et il faillit glisser. « Ouah !» cria-t-il, se rattrapant de justesse. Pia, malgré sa peur, ne put s'empêcher de rire. « Dimo, tu danses ou tu escalades ?» dit-elle en souriant. Dimo rougit sous son pelage noir. « Je fais les deux apparemment, » répondit-il, essayant de rire pour cacher sa nervosité. Mais il continua, déterminé. Soudain, une petite chauve-souris apparut, volant autour de lui. « Et Dimo, tu as besoin d'un coup de main ?» demanda-t-elle avec un sourire malicieux. « Je peux t'éclairer le chemin avec mes cris. » Dimo, surpris mais reconnaissant, hocha la tête. « Merci. Ça m'aiderait beaucoup. » Avec l'aide de la chauve-souris, Dimo trouva un chemin plus sûr. Mais à quelques pas de Pia, une racine fragile céda sous son poids. « Attention !» cria la chauve-souris. Dimo se rattrapa à une liane, qui se balança dangereusement. « Je ne sais pas si je vais tenir, » murmura-t-il, paniqué. « Accroche-toi, Dimo !» cria Pia. « Tu es presque là. » Dimo, rassemblant toute sa force, parvint à se stabiliser et à atteindre Pia. Il utilisa ses griffes robustes pour dégager la branche qui la retenait prisonnière. « Tiens-toi à moi !» dit-il doucement, essayant de paraître plus fort qu'il ne se sentait. Pia s'accrocha à son dos, et Dimo entama l'ascension. Chaque pas était un combat contre la gravité, mais il ne lâcha rien. Son cœur battait si fort qu'il semblait vouloir s'échapper de sa poitrine. Quand ils atteignirent enfin le sommet, Pia sauta sur la terre ferme, les yeux brillants de gratitude. « Dimo, tu es incroyable. Tu m'as sauvé !» s'exclama-t-elle, sautant de joie. Puis, elle s'arrêta et le regarda avec des yeux pleins d'émotion. « Je ne savais pas que tu étais si courageux. Et si gentil. Tout le monde dit que les diables de Tasmanie sont effrayants. Mais toi, tu es différent. » Dimo baissa les yeux,
un peu timide. Je ne suis pas si courageux, Pia. J'avais tellement peur, mais je ne pouvais pas te laisser là. Pia sourit et posa doucement sa patte sur son épaule. C'est justement ça le vrai courage d'Imo. Agir même quand on a peur. Et moi, je crois que tu es le plus brave de tous les animaux de cette forêt. Mais avant que Dimo ne puisse répondre, un écho puissant résonna dans la vallée. Un aigle géant, attiré par les mouvements, fondait droit sur eux. Ses plumes dorées brillaient au soleil, et ses serres acérées semblaient prêtes à tout déchirer. Un aigle! Cria Pia, terrifié. Dimo se plaça instinctivement devant Pia. Reste derrière moi, murmura-t-il, sentant une vague de courage monter en lui. L'aigle descendit en piqué, ses ailes déployées comme des voiles sombres. Dimo, rassemblant toute sa force, poussa un cri rauque, si puissant et si déterminé qu'il résonna dans toute la forêt. L'aigle hésita, surpris par cette réaction, avant de battre en retraite, ses ailes frôlant à peine les arbres. Qu'est-ce que c'est que ce bruit? On dirait une corne de brume, dit l'aigle en reculant légèrement. Dimo, surpris par la réaction de l'aigle, répondit avec un sourire malicieux. Eh bien, si ça te plaît, je peux te chanter une chanson. L'aigle, déconcerté, battit des ailes et s'envola en grognant. Pas besoin, merci. Pia était sauve. Puis Dimo avait prouvé qu'il était bien plus qu'une simple apparence. Mais l'aventure ne s'arrêta pas là. Alors qu'ils retournaient vers la clairière, ils entendirent des voix joyeuses. Les animaux de la forêt s'étaient rassemblés, ayant entendu parler de l'exploit de Dimo. Les kangourous, les wombats, les oiseaux, tous étaient là, les yeux brillants d'admiration. Dimo, nous avons mal jugé ton cœur, dit un vieux wombat, sa voix tremblante d'émotion. Aujourd'hui, tu nous as montré que le courage ne se mesure pas à la force, mais à l'amour qu'on porte aux autres. Le vieux wombat tendit à Dimo une pierre lisse et brillante, gravée d'un motif en forme de cœur. Cette pierre est un symbole de notre gratitude. Elle représente ton courage et ton grand cœur. Nous te l'offrons pour te remercier d'avoir montré à tous que la vraie force vient de l'amour et de la bonté. Dimo, ému, prit la pierre entre ses griffes. Je ne sais pas quoi dire. Merci à tous. Je n'ai jamais pensé que... Tu mérites ça, Dimo, intervint Pia en souriant. Et maintenant, tout le monde le sait. Les animaux applaudirent, et certains commencèrent même à danser autour du feu, célébrant leur nouvel ami. Dimo remarqua alors un jeune kangourou qui se tenait timidement à l'écart. C'était Kiko, un petit kangourou qui avait toujours eu peur de lui. Dimo s'approcha doucement. Kiko, tu veux danser avec nous? Demanda-t-il avec un sourire chaleureux. Kiko, surpris, hésita un instant avant de hocher la tête. Oui. Oui, merci Dimo. Ensemble, ils rejoignirent les autres, et Dimo sentit enfin qu'il avait trouvé sa place. Ce soir-là, autour d'un grand feu, les animaux dansèrent, chantèrent, et partagèrent des histoires jusqu'à ce que la lune brille dans le ciel. Dimo, assis au milieu d'eux, regarda la pierre en forme de cœur et sourit. Il avait découvert que le courage, c'était agir malgré ses peurs, et que la lumière brille chez chacun. Même chez un diable de Tasmanie. Au revoir mes petits amis. Et souvenez-vous, le courage, c'est agir malgré ses peurs et voir la lumière chez chacun.